couchers de soleil. Les vents se sont calmés, la mer s'est apaisée, le silence a repris son règne interrompu. La joie épand nous la paix de sa rosée, et le deuil de la terre est par ses soins rompu. En le ciel embrumé paraît une éclaircie, d'où le soleil surgit rouge et resplendissant, couronné comme un roi, nimbé comme un messie, d'une auréole d'or, de lumière et de sang. Les flots sont caressés par ces rayons de gloire, leurs cimes les reflets des plus purs diamants. Les rocs ont rejeté leurs carapaces noires pour semer des rubis sur leurs escarpements. C'est l'ultime lueur d'une lente agonie, c'est le suprême éclat d'un astre qui s'éteint. C'est le dernier éclair d'un somptueux génie. C'est l'angoisse d'un dieu qui est le trépate. Assiste, ô mon ami, à cette fin sublime, en songeant qu'ici-bas tous les efforts sont vains, que toute route mène aux portes d'un abîme, et que la mort attend tous les soleils humains. La gloire et la beauté sont des astres qui meurent. La fortune et l'orgueil sont des soleils d'un jour. Seuls, de par le destin, les astres qui demeurent sont les chers souvenirs d'un périssable amour.